Nā, ahakoa ngā hua kua puta i te kaupapa Te Hurihanga hei whakaora i ngā taiohi kua taka ki te hē, e mea ana te kāwanatanga ki te whakamutu i taua kaupapa rā. Hei tā te Minita i ngā Take Ture a Simon Power, he nui rawa te pūtea e whakapaua ana ki taua kaupapa. Engari he kōrero kē atu anō tā ngā tāngata nā rātou nei te kaupapa i āta poipoi. Anei te pūrongo a Irena Smith. Koinei a Phil Goff i tērā wiki e tuku ana i āna mihi ki ngā taitama o te hurihanga. I tēnei wiki kei te katia ngā tatau e te Minita mō ngā Take Ture. These decisions aren't easy, but in the end I have to take responsibility for how taxpayers' money is spent. E $5 miriona kua whakapaua e te hurihanga i roto i ngā tau e toru. Tokowaru noiho ngā taitama i whakateihu i roto i taua wā. Hei tā Simon Power, kāore te pūtea i te rite ki ngā hua e puta mai ana i te kaupapa. Kāre moumou ana i tēnā mea i te moni. Kia mutu te tamaiti, tae atu ana hoki ki ana teina, tuakana, tuahine, mokopuna rānei te mutu i ngō rātou mahi, haututu nei, nā, koinei ngā, ngā painga kua puta. Nā Phil Goff te hurihanga i hāpai i te wā ko ia te Minita Take Ture. Kei te pukuriri ia ki te whakatau a te Minita. All of these boys had been on programmes before, almost every programme. They hadn't worked, this programme did work for them. A cost benefit analysis was not part of the evaluation, it's been very difficult to draw those conclusions. He kaupapa te hurihanga i tautokongia e Te Kooti Taiohi, Ngā Pirihimana me te iwi o Tainui. Kua kite atu ai mātou i ngā painga o tēnei kaupapa. A tātou tamariki, a tātou mokopuna, kua tū pakari rātou, kua tū Māori rātou, kua tū tangata rātou i roto i tēnei ao. Ki te kore mātou i reira, kāre hoki e kore, kua haere kē rātou ki roto i ngā, ngā ringaringa anō hoki o te ture ki roto i ngā whare mau herehere. Hei te 30 o Pipiri ka kati ngā tatau o te hurihanga. Irina Smith, Te Karere.